Yon nanyaman ko kabalik ko kahulibay ko kanayon iti duha katar ko tamo tehe Alcor duha park ayan mag nasyal mo pa po niti lako kanong kayo pa niti lalaman na kami pa, let's go. Lagay mo doon muna yan. Lagyan mo natin. Saka mo nagyapon no, malibot magyapon. Look up. See giraffe. See giraffe over there. Oh, gabo. Be. Dito ka. Tulak eh. Bird na. Wala na pag ito nag-pull. Wala mo na. Anya akong kakao, balitita mo Alcor Park o yung kalakandor ayop ito. Ayan, zoo, Alcor Zoo Park. Ayan. Oh, may nun oh, cheetah. Kalakan animal ito, animal. Sa ito yun, bakit ko kamayo? Oh, ito, ikahpok kila. Ikahpok kila, tigre oh. Oh, tigre. White tiger. Yan, kung katabaan nila, kung kaibanan. Ay, babayaan nila law. Ay. Ha. Kapok. Puyat naman. Kaibanan nila, bilang law. Talagang ay, itsura, itsura, kabayan ni mo itsura. Kamuan, kung bayan ni mo nila. Talagang, may not leon iti ka na eh. Leon. Black Panther. May not Black Panther na ko. Look at the Black Panther gab. May not Black Panther. Black Panther. Ito lang ako kay bata ko. Tabaan naman yun. Kay bala ng pusa. Look. Wow. Jaguar pala, this is panther. Jaguar, Black Panther nga. Aso sana. Asana bunga. Ha? Pandak mo? Okay. Say hi. Say hi. Hi. Pati lion man. Tigre. Bila may tigre. Gabo. Liklo ko. Bila may tigre. Kay banana. Kay banana. Kay banana ng tigre. Bila may. Tena. Tiger. Kay banana. Banana. Pali mo yun talaga tinukamaton lang mo tabuhanin no. Tiger. How tiger say? Laki niya no. Nagbuhukay yung paa niya. Makang mag-aaway sila gab. Away sila gab. Away sila. Piaway hila. Piaway hila tet. Kay banang paltak no. Ay paltak no. Kay banan ito na matakawa do bali. Yeah.
Lion, no, lion, nak. Oh, there's a, where's the lion? Where is the lion? Oh, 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 pikalok kila, oh. Oh, lion. Where's the lion? Lion, sleeping. Oh, pikalok kila. Oh, lion. Ah, King Lion. The Lion King over there, oh, sleeping. Oh, ito, oh. African lion. Oh, Sibo paksa. sleeping daw. Oh, kapok yan. Si Lion? Si Lion? Ha? Ang kapok ya. Leon, oh. Gising na siya. Gising na. Gising na. Ayan, belum mo yati. Ay, oh. Ano ba yan? Oh. 21 hours pala silang kaalok. Grabe niya. Grabe, kaalok lang niya. Puyat-puyat ilang duro lang pa ito niya. 21 hours silang kaalok. Oh, kaya pwede yung labah kaalok na. Oh. May mata lang buhat lawa yun. Mangan niya. Grabe. Lion. So, yun. Ay ganda ti pwede niya. Ay ganda ti hanin. Alcor Park. Family. Zoo. Style na zoo. Zoo. Yeah. Oh, sakit ni. Oh. Ka, tama. Kaya na labay. Ay, bata ko kaya nalabay. Kaya nalabay lumalako. Pagalyan na lumalako. Ang kalawangan natin park. Ang kalawang. Ah, see the tiger. Bye bye. Tiger, bye bye. We're going home. Oh, tiger. Ano tiger? Kalakan niniti. Ang ayaw panahing hunang panahon na unang aulon nako kami ti. Daw to bungat huminot niniti. Kawanin may nanan na to tiger, lion, meron black panther, cheetah, na may nanan na zebra, may nanan ito giraffe. Oh, iba't kami na to giraffe na libol mi natin kaya maganda makuti hakbay para maikot mo yung haiban. Isa mas maganda no may kami ng balon. Balon ti kami ng mangan pamin panalaman may panalaman ko surado siguro. Ganda ti oh. Matinok. Yeah, paisan lako natin tao si Bernie Sawanin. Oh, min loob. Ah, ang ganda naman no. Oh, nyagab niya, maganda gab. Oh. Pagalbong at milala ko kasi hailawang na rati. Lalo nung kang practice lumalako, ay grabe. Oh, nakahigab po. Amot gab niya. Amot. Nakakangan. Oro kami na tamanot inin eh. Hayak ba mitin ako. Alas 9 lo. Hindi kami. Alas 9. May payan na iba ko. Labay natin hainin. Oh. Damuhan. Sige may kung kaan babarali. Labay makuti. Maganda tin yung marshal. Sige, peace out.